Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Һеҙҙе Зөлфиә апай, Камила. Сәләм. Ә бай егет ҡайҙа? Мин бында. Сәләм. Ошо китапты уҡыйыҡ әле. Ниндәй китап алып килгәнһең икән, ҡарайыҡ әле. Бик матур китап. Гүзәл Ситдиҡованың китабы. Әйҙә, ҡарайыҡ. Матур әтәс. Әйҙә шул шиғырҙы уҡыйыҡ. Әйҙә, әтәс теле. Нимә тейеп һөрәнләне ҡойма башында әтәс? Әхирәттәр араһында ҡыҙҙы ла китте бәхәс. Кукареку, тине Валя. Кикрикук, тине Гөлгөл. Әтәс кенә кеткелдәне, бер ҙә минеңсә түгел. Беҙҙең әтәс тә кикарикук тип һөрәнләй. Кукареку русса була. Дөрөҫ. Ә тауыҡ нимә ти? Ҡыт-ҡытаҡ, ҡыт-ҡытаҡ. Өләсәйҙең тауыҡтары йомортҡа һалғас, шулай тип маҡтана. Эйе, шулай шул, бай егет. Тауыҡ апай тигән шиғырҙы уҡыйыҡ. Эй, ҡупшыҡай тауыҡ апай, күлдәге сыбар ғына, ҡыт-ҡыт-ҡыт тип килеп етә, емеңде сығар ғына. Тауыҡ апай тип-тип-тип. Себештәре сип-сип-сип тибенәләр, һөйөнәләр, сүпләргә эйем күп-күп тип. Сип-сип-сип, себештәр матур ғына, йомшаҡ, йомғаҡ ҡына. Әтәстең, тауыҡтың, себештәрҙең нимә тип һөйләшкәнен белдек. Ә өйрәк нимә ти икән, беләһегеҙме? Быжыҡ, быжыҡ, быжыҡ. Мыжыҡ, мыжыҡ тиеңме, бай егет? Һин үҙең мыжыҡ. Өрәк булып һөйләшәм бит. Гүзәл өләсәйҙең китабында нимә тип яҙылған икән? Ҡоштар табыны. Тауыҡ йөрөй, ҡыҡ та ҡыҡ, ем ашарға сыҡ та сыҡ. Өйрәк әйтә, баҡ та баҡ, аша бөттөм бер табаҡ. Әрләй күркә, гөлдөргө, ҡалдырманың, бөлдөрҙөң. Ҡыҙҙы ҡаҙҙа, ға-ға-ға, төшәм инде йылғаға. Өйрәк баҡ-баҡ-баҡ ти. Эйе, өйрәк быжҡ-быжҡ баҡ-баҡ ти. Ә ҡаҙ нимә тип әйтә, беләһегеҙме? Ға-ға-ға. Дөрөҫ, ҡаҙ ға-ға-ға, ҡа-ҡа-ҡа ти. Хат килде. Әйҙә ҡарайыҡ. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм. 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 Эй, айыуҡайым, йомшағым, хәлдәрең нисек? Минең исемем Нәргизә. Хайуандар кефен телен аңлаймы? Эттәр төрлө командаларҙы аңлай. Ысынлап та, эттәр кеше телен нисек аңлай тип аптырайбыҙ. Ғалимдар бер төркөм эттәрҙе тикшергән һәм шуны асыҡлаған. Кеше янында йәшәгән хайуандар һүҙҙәрҙең мәғәнәһенә төшөнә башлай икән. Уларҙың мейеһе һөйләшеүҙе кешенеке кеүек ҡабул итә. Эттәрҙе маҡтаһалар, улар бик ныҡ ҡыуанған. Шунан ғалимдар эттәр интонацияны ғына түгел, ә айырым һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңлай тигән һығымтаға килгән. Ә быны нисек белгәндәр? Сит телдә бирелгән командаларҙы улар аңламаған. Эттәрҙең еҫ тойоу һәләте көслө. 25 000 төрлө еҫте һиҙә икән. Ә еҫ һиҙеү бында нимәгә? Беҙҙең һәр эмоциональ торошобоҙ төрлө еҫ сығара, ти ғалимдар. Был эттәргә беҙҙең кәйефебеҙҙе аңларға ярҙам итә. Моңһоуланабыҙмы, ауырыйбыҙмы, ҡурҡабыҙмы, шатланабыҙмы? Шуның өсөн урамда осраған ят эттәрҙән ҡурҡырға ярамай. Улар һеҙҙең ҡурҡҡанығыҙҙы һиҙеп ҡалалар ҙа тағы ла нығыраҡ батырайып китәләр. Ә ни өсөн? Улар шулай һаҡлана. Эт кеше шатланһа, һикерә, ҡыуана. Әгәр кешенең кәйефе булмаһа, ҡулдарын, битен ялай. Шулай итеп, хайуандар ҡайһы бер һүҙҙәр, интонация һәм еҫ ярҙамында кешенең нимә тигәнен аңлай. Тутыйғош һөйләшә белә. Эйе, Тутыйғоштар, ҡара ҡарғалар, сыйырсыҡтар, ҡыҙылтүштәр төрлө өндәрҙе ҡабатларға оҫта. Шулай уҡ кеше телмәрендәге һүҙҙәрҙе лә. Ә ни өсөн хайуандар һәм ҡоштар кеше кеүек һөйләшә белмәй? Кешенең теле төрлө тауыштарҙы әйтергә ҡулайлашҡан, ә хайуандарҙың ҡулайлашмаған. Шуның өсөн. Шулай ҙа уларҙың үҙ теле бар. Һеҙҙең ишеткәнегеҙ бар. Мәҫәлән, бесәйҙәр Мяу. Эйе, мыяу ти. Беҙҙә хайуандар теле хаҡында бик матур йыр бар. Әйҙәгеҙ бергәләп тыңлайыҡ. Әйҙә. Һыйыр сыҡты яланға, яланға. Үләндәрҙе ашарға, ашарға. Мө-мө-мө, һөт бирергә мөмкинме? Мө-мө-мө, һөт бирергә мөмкинме? Һаҡалың тарай, тарай, эй тарай. Тәҙә көлгөгә ҡарай, эй ҡарай. Мә-мә-мә, һин мине ямаҡ тимә. Мә-мә-мә, һин мине ямаҡ тимә. Әтәс китте ҡалаға, ҡалаға. Дауаларға тамағын, тамағын. Кикирику, ҡалала табиптар күп. Кикирику, ҡалала табиптар күп. Матур йырлайҙар. Эйе. Ысынлап та бик матур йыр. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы һәм файҙалы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Ура, йәнһүрәт! Мишо һәм Робин. Төнгө урманда. Сәләм, дуҫтар. Һаҡ бул, Мишо. Робин, һин нисек? Нимә эшләйһегеҙ ул? Палатка ҡораһығыҙмы, вәтәй? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бөгөн палаткала йоҡлайһығыҙмы әллә? Ҡалай ҡыҙыҡ. О, ә былары нимә? Йоҡо тоҡтары? Ә, төндә йоҡлауы йылы булһын өсөнмө? Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Фонарь. Ҡараңғыла күрергә. Тағы ла нимәләрегеҙ бар? Йәнлектәр һүрәтләнгән карточкалар иҫ киткес. Инде палатканы ғына нығытып ҡуйһағыҙ, эш бөтә. Афарин, малайҙар. Ҡараңғы төшә башланы. Палаткаға инергә ваҡыт. Рррр, ниндәй матур леопард. Ух, нимә был? Леопард? Юҡ, беҙҙең урманда леопардтар юҡ. Ҡарайыҡмы? Әйҙәгеҙ бергәләп сығып ҡарайыҡ. Беҙ икенсе тауышты ишеттек бит. Ә былары өкөләр. Ғәфү итегеҙ беҙҙе, өкөләр. Быныһы ботаҡ. Ох, ниндәй матур бөркөт. Был нимә икән? Ҡанатлы аждаһа? Юҡты һөйләмәгеҙ, аждаһалар булмай. Мин барып ҡарайыммы? Ярай улайһа. Миша, Робин, сығығыҙ әле. Аждаһа тигәнегеҙ төнгө күбәләк. Күрәһегеҙме? Әйттем бит, аждаһалар булмай. Был бәләкәй генә күбәләк. Матур эйе бит. Быныһы терпе. Һаҡ булығыҙ. Ярғанат. Ярғанаттар ундай уҡ ҡурҡыныс тауыштар сығара белмәйҙер ул. Нимә уйлап бөттөгөҙ инде? Был бит Айыухан. Бахырҡай йоҡо аралаш иҫәнгерәп йөрөй. Үҙенә яңы өй тапты ахыры. Һеҙгә лә йоҡларға ваҡыт, һуң инде. Тыныс йоҡо. Малайҙар, ҡыҙҙар, йорт хайуандары уйынсыҡ түгел, ә тере йән эйәләре икәнен онотмағыҙ, йәме? Хайуандар кешенең нимә әйткәнен бөтә аңламаһа ла, интонацияһынан яҡшылыҡ теләйме, әллә яманлыҡмы икәнен бөтә һиҙеп торалар. Шулай булғас, уларҙы рәнйетмәгеҙ, йәме? Ярай. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Шатлығым, батыр.